Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗкре ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен республикӑри уҫӑ турнирӗ иртрӗ. Ӑмӑртусене ҫак ялти паллӑ атлетсене асӑнса 10 ҫул каяллах йӗркелесе янӑ. Тупӑшӑва Елчӗк, Комсомольски, Канаш, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи тата Шупашкарти спортсменсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем мала тухассишӗн виҫӗ ушкӑна пайланса ӑмӑртрӗҫ. Хӗрӳ тытӑҫура пурте кӗрешӳ йӗркине пӑхӑнса хӑйсен ӑсталӑх шайне кӑтартма тӑрӑшрӗҫ. Ӑмӑртусен тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарасси, паттӑрсене сума сӑвасси. Икӗ Валерий Черновпа Юрий Орехов та хӑй вӑхӑтӗнче ҫамрӑксене спорта юратма вӗрентес тесе нумай вӑй хунӑ. Ҫитӗнекен ӑрушӑн яланах тӗслӗх вырӑнӗнче пулнӑ. Вӗсем тӑрӑшнипе Елчӗк тӑрӑхӗнче нумай пултаруллӑ спорт мастерӗ ҫитӗннӗ. Турнир пӗтӗмлетӗвӗпе пӗрремӗш Елчӗксем пулчӗҫ, иккӗмӗш вырӑнта Комсомольски районӗ, виҫҫӗмӗш Канашсем. Спорт вӑл ҫынна ӳтпе кӑна вӑйлӑ тумасть, вӑл ҫынна ҫыннӑн характерне вӑйлӑлатать, юлташлӑха ҫирӗплетет, аслисене хисеплеме вӗрентет. Ҫапла та спорт пурнӑҫра вырӑнӗ питӗ пысӑк. Юлташлӑха манар мар, ҫак соревнование малалла ирттерер.